Вӗсем пӗлӳ тӗнчин алӑкне уҫма пулӑшаҫҫӗ, ачасенчен ырӑ ҫын тӑвас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмах вӗрентекенсем ҫинчен. Вӗсен ӗҫ-хӗлне, ҫитӗнӗвӗсене халалланӑ ӑмӑрту, уяв, ҫавра сӗтел тата ытти мероприяти кӑҫал самай пулчӗ. Ку ахальтен мар. Шӑпах 2023-мӗш ҫула ҫӗршывра вӗрентекенпе наставника халалланӑ ҫулталӑк тесе йӗркеленӗ. Пурнӑҫланӑ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене Шупашкарта йӗркеленӗ уявра пӗтӗмлетрӗҫ. Хальхинче вӗсем класра та, доска умӗнче те мар. Вӗрентекенсемпе наставниксем ҫавра сӗтел тавра. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫулталӑк тӑршшӗнче ирттернӗ ӗҫсене аса илеҫҫӗ. 2023 ҫулта педагогика тытӑмӗнче ҫӗршер мероприяти иртрӗ. Вӗсен тӗллевӗ – вӗрентекенсен ӑсталӑхне тата пултарулӑхӗн вӑй-хӑватне туллин уҫса пама майсем йӗркелесси пулчӗ. Хаклӑран та хаклӑ вӗрентекенсем пирӗн ачасене пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче тӗрӗс тата хастаррӑн утма вӗрентекенсем вӗсене тӗрлӗ пурнӑҫ саманчӗсенче лайӑх сӑмахсемпе пулӑшса пырса тата кирлӗ сӗнӳсем паракансем. Чӑваш Енре 20 пин ытла вӗрентекен, пӗлӳ паракансен ӗҫӗ ҫӗршыври чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри пулнине кӑҫал уйрӑмах лайӑх туйса илме май пулчӗ. Тӑрӑшулӑхпа тата ҫитӗнӳпе палӑрнисене уявра Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӑй хуракан Александр Степанов Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ сумлӑ ята тивӗҫрӗ. Маттур педагог «Шӑпӑрлан» ятлӑ мобильлӗ хушӑм шухӑшласа кӑларнӑ. Вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван чӗлхене вӗрентме пулӑшмалла. Раҫҫей Федераци Президенчӗн Владимир Владимирович Путинӑн грантне те 200 пин тенкӗ илме тивӗҫлӗ пултӑм. Пирӗн шкулта чӑваш чӗлхине ҫав тери хисеплеҫҫӗ, вӗрентекенсем те, шкул ертӳҫи те. Ҫавӑнпа та 1300 ачаран 1200 ача чӑваш чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Ку савӑнтарать, хавхалантарать, нумайрах ӗҫлеме хистет. Чӑваш Ен вӗрентӳ тытӑмӗнчи кӑтартусемпе малта пыракан регионсенчен пӗри. Кӑҫал Чӑваш Республикин халӑх вӗрентекенӗ хисеплӗ ята кӗртнӗ. Ялти е пӗчӗк хуласенчи пӗлӳ паракан организацисене ӗҫлеме вырнаҫакан ҫамрӑк специалистсене пӗрре паракан укҫа тӗревне те йӗркеленӗ. Ку енӗпе регион та, патшалӑх та вӗрентекенсене малашне те хавхалантарса тӑрӗ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.